Nyob zoo na, hnub no peb mus tsuav qos, pos pos huab tag zog li es peb mus tsuav qos na. Peb teb chaws no ces niaj hnub mus daj qos los tsuav ziab li no xwb thiaj tau nyiaj na. Peb teb chaws no khwv tiag tiag li os. Los nrog peb mus tsuav qos na. Tej pawg loj loj no los tsuav tag tag xwb na, xuas maiv tsuav na. Yog hais tias leej twg los no ces los nrog peb tsuav qos. Hnub no es peb peb leeg mus tsuav qos xwb na. Kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus nus peb xwb na. Hnub no es pos pos huab thiab no no heev li thiab na. Hnub no mas cuab cuab hlob tag zog li na. Peb mus tsuav qos puag pem roob xwb na. Los nrog peb mus tsuav qos. Tsuav pawg no tag, tshuav ib pawg nyob puag nrad thiab na, puag nrad lub tsheb puag nrad na. Tsuav pawg no tag mas mus tsuav pawg puag nrad na. Tsuav qos li no xwb khwv heev li os. Yog tias leej twg paub ua luam thiab ces ho qhia peb thiab os. Peb niaj hnub mus tsuav qos ziab li no xwb khwv heev li na. Tuaj pom lawv ib nrab mas lawv hais tias peb lub teb chaws no mas khwv tiag tiag li no na. Tab sis mas lawv ib nrab tias peb lub teb chaws no mas cov qos los tseem zoo hab tseem tau nyiaj ntau dua hab no, tab sis mas peb lub teb chaws no mas muab hais los peb teb chaws no khwv heev na. Kuv coj peb los saib li no lawm xwb, lwm zaus peb mam li rov qab los saib dua na.